Una bono simbara tumogaba no itero temie. Korwasa eto bisia kene kyamaga no temie. Asomoro bulio tuwabeire tokwarigania komorekera obokoreri korwase serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati lero nigo tokomorekera bunge ya Kitutu Chacha South iyebwate chigwodi chia Bugusero, Bogeka, Nyakoe, Nyatieko na Kitutu Central. Togosoa imeye gwodi ya Kitutu Central achikabro nigo chiabekirwe ase dispensary ya Mwamogesa abwasabo igo ebinto hao byobotumeki mune bitanda amone binde binge ebyabekirwe. Chikabro nigo chiabekirwe kurwa Jokvilla goika daraja 2. Obwagachi bwepara ya daraja 2 Mwamogesa dispensary nigo bwaikiro mwelyo. Obwagachi bwepara ya Bikenye muti moja nigo bwaikiro mwelyo. Obwagachi bwepara ya Jokvilla Ngara Egesa anigo bwaikiro mwelyo. Ase chipara chinde obwagachi bwepara ya Embassy Nyakobalia Nyabururu nigo bwaikiro mwelyo. Obwagachi bwepara ya Sirota lya Mwenga Lyombati anigo bwaikiro mwelyo. Ase nsemo ya Mache project ya Mache ya Getiongo nigo yaelire nabo igo nigegenete gutumekwa na bananchi.